Festival Karya Tari Daerah 2023 nang menjadi agenda tahunan bidang kebudayaan Disdikbud Kalimantan Selatan ini kada hanya menghadirkan juri dari daerah, namun jua dari luar provinsi atau dosen seni pertunjukan ISI Yogyakarta. Hasil dari penampilan 11 kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan, maka memutuskan untuk kategori terbaik tanpa jenjang diraih oleh Kabupaten Balangan, Hulu Sungai Selatan, wan Kabupaten Barito Kuala. Festival Karya Tari Daerah 2023 nang menjadi agenda tahunan bidang kebudayaan Disdikbud Kalimantan Selatan ini kada hanya menghadirkan juri dari daerah, namun jua dari luar provinsi atau dosen seni pertunjukan ISI Yogyakarta. Hasil dari penampilan 11 kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan, tiga urang juri terdiri dari dosen seni pertunjukan ISI Yogyakarta, Setiastuti, praktisi seni musik tradisi, Lupi Anderiani, wan praktisi seni tari Gita Kinanti Purnamasari memutuskan untuk kategori terbaik tanpa jenjang diraih oleh Kabupaten Balangan, Hulu Sungai Selatan, wan Kabupaten Barito Kuala. Kategori penata rias terbaik diraih Kabupaten Hulu Sungai Selatan, penata musik terbaik diraih Kabupaten Banjar, penata tari terbaik diraih Kabupaten Banjar, wan penyaji terbaik diraih Kabupaten Banjar. Dengan hasil ini, Sanggar Kamilau Intan Kabupaten Banjar dinobatkan sebagai juara umum Festival Karya Tari Daerah Provinsi Kalimantan Selatan tahun 2023. Luar biasa sekali. Tepuk tangan untuk kita semua. Ya, berkenan untuk melakukan sesi foto. Pimpinan Sanggar Kamilau Intan Kabupaten Banjar, Roni Arifin, wayah ditakoni Prima TV tengah hari Sabtu 29 Juli 2023 menyatakan sangat bersyukur berkat kerja keras akhirnya bisa mencapai hasil nang maksimal. Alhamdulillah, apa yang kami dapatkan ini semata-mata kami dedikasikan untuk seluruh warga Kabupaten Banjar sebagai apresiasi kita untuk memberikan kebanggaan untuk Kabupaten Banjar, pemerintah Kabupaten Banjar, dan seluruh seniman yang ada di Kabupaten Banjar. Ayo, siapa yang belum? Pastinya seluruh anggota Sanggar Kamilau Intan. Seksi. Tentunya kami sangat bersyukur, sangat berterima kasih Ya, dokumentasi. dengan segala Yuk, Mas Lana. yang diberikan kepada kami sehingga terciptanya Kang Edi. Sebuah karya tari Pusara Kasih. Kru-krunya, ayo. Kalau boleh tahu, Yuk, kita foto dulu. Dari tari Nanti yang untuk dibawakan laporan. Oke, jadi tari yang kita bawakan Yuk. ini kita mengambil dari Mas Lana. Legenda Yuk, masyarakat masih ada di Kabupaten dalam tuh. Banjar Baju-baju yang putih-putih. berjudul Nisan Berlumur Darah. Jadi kita olah sedemikian rupa yang bagaimana tari tersebut bisa Siapa tukang undang? menjadi refleksi dari cerita Nisan Berlumur Darah tersebut. Oh, itu. Sementara itu, menurut salah satu juri nang jua dosen seni pertunjukan ISI Yogyakarta, Setiastuti, tahun ini bubuhan peserta rata-rata mengalami peningkatan dalam menyajikan karya tari kreasi baru, meskipun masih ada beberapa kekurangan nang perlu dievaluasi. Salah satunya, ujar Setiastuti, dari segi penata koreografi dalam penyampaian cerita nang termuat dalam ragam gerak, agar bisa diolah berdasarkan pola wan struktur dengan rencana detail, sesuai konsep cerita atau tema nang diangkat, sehingga menimbulkan sajian nang kada mudah tertebak, serta pesan nang disampaikan dapat dicerna oleh penonton. Tetapi secara koreografi, secara bagaimana mempresentasikan, saya sangat salut karena ini ada progres ke depan dan semuanya menantang ya, semuanya menantang dan untuk bisa dibicarakan. Saya kira itu. Bu, salah satu evaluasi tadi bahwa ceritanya itu jangan mudah tertebak itu. Iya. Mungkin apa yang perlu di Ya, oke. Baik, tentunya ini seorang koreografer itu perlu pendamping atau juga sekaligus menjadi seorang dramaturg. Jadi bagaimana kita menyusun drama itu agar tidak cepat sekali tertebak bahwa nanti selesainya akan begini. Tapi bagaimana kita mengolah dari cerita ini, apa yang menjadi inti dari sebuah lakon. Jadi inti apakah itu percintaan, lalu bagaimana mengakhiri percintaan itu, memulainya tidak harus selalu mulai cepat, tapi ada tahapan. Nah, tahapan ini yang masih belum tersampaikan. Banyak yang masih, apa ya istilahnya, belum detail untuk apa, mengungkapkannya. Jadi seperti itu. Pada Festival Karya Tari Daerah Provinsi Kalimantan Selatan tahun 2023 ini, Sanggar Kamilau Intan Kabupaten Banjar menyajikan karya tari berjudul Pusara Kasih nang mengambil cerita legenda nisan berlumur darah.